mayambu ahanda maktada Manipuri Wari Yumjao na mayambu amukka hana taram noksari ngasi soi khoina mayam gi damakta ne haidana phulo hora story ama puduna laksari wari asili thokcharpa matamda soi khilang khiba kaya yaurabasu mayam na puksal chauna ngakpi aduga amana wari asi hingliba natraga laikhidraba kana gumba mataga mari lena na ijaba wari na sade bhabna mpong phana saga saduna ijaba adugumlaba wari ama khakni phare mayam adudi wari asi hauna ba tawjarak lagi ngase gi wari asi gi mami Thangjam gi Thang Saba Kamal mahaki Thang Sabamda dumak biri matek ama samlaga mahaksu thang ama sarami mi gi Thang Sabiyo hairami haidana Thangjam sagai da poklubagi mahaksu mathawa dumak tawjabani Kamal na Thang sana sum hairai Thangjam sagai si Thang sani haidana ipa ipu singi matamdagi hauna Thang asi saraga dumak lakpani aduga isa sisu al sumatamoi silakli isa sisu imite isa makhakta oina phangi mahak mathanta khakta phanglabani na isu matik sana maktangdi thaba inkhang tauna bahaidana wakhalda dum khanbani imite isa ima uba phangdana aise dumak nonga ga duribra sahi su thengna yum paluba maram na isu sahi thengna nupi thibasi kanaram dre abasi chumba san Thang Saba sisu matam gi matung ni sasi ison son therakli nhawai gi matamda nha oiringai matamda di Thang Saba sisu aduki matik pangal kalingai matamda yamna nungai na sabani adu hojikti ama thek yadre nong thang pai ba sisu sasi pangal ama ihan halli Sunita adu bulai ji basala hai Sunita nang butabra Sunita oh Sunita asumna Sunita da kawi Sunita na o tare kari haige isa se sok thare manung dagi thaknaba ising glass amukta puthoraklo isa si isok sok thai ho asi hairaga Sunita imung lomda dumak sangkhri ising glass ama puthoktu na thol ei aduga mahaki nupa Kamalda se ising haibadu sida laijare kadai nasa nupado kadai tana sakhi isa nupadi ngasai makai kaidano mamana ba magi mayumda sakani haidana sakhibani Sunita isa nupa si sahi budi angang oiri haibabu sahi kun manga kuntaruk suraklabanina mayum mai kai palhan birasira kariwano habiri sibo angang asingana dum mayum palala si hairibro aina halo silakpasida wakhala si jaja yamna khalai bone khangdre yum thengna pali bani haidana tori basisu imite isak ama khaktang uba bhangi isa ani hum uba pambani adubu ai gi laibak sida di tamlamdre nang su sahi lamdang adu yaraktabaga ai su halo silakpaga laina piri be isa no pa ama khaktase masimayum khara thuna palhalaga nupi angang lairaba kanda imite suba kaido pamlai Thang Saba sisu matam khragi matungda isu toklagadabani isa sia sum sonjelakli mayamu itpa aduga Thang simu arumba posak amana dong laun hekta yaiba aduga muksu phengba isaraiba thabakna ti Sunita Thang Saba haiba sinpham masina isu ipaipu matamdagi hauna hodoknarakpanina masina swai khoigi imung manungsi punari banina matam gi matungina khusu hingna ba haibado madusu lang phangi thabak adu sungam haudri dubu isa nupa sidi Thang Saba si tamo haibasu yadi lairik tamna mahaksu kaino khara tawgani haidan hausik tawri basini lairik asi sumahana MU da makha thamthani haidan tawri basi masi aidi mayu mai kai palalaga makhabu tamlabasu paisabu talabasu haidan wakhal da khalai ado wakhalon dubodi phabudi phai haibabu ado angang asigi apambasu lairamba yaida angang asigi apambasu lairamba yai adubu magi apamba lai haidana aikhogi phibam mata sida nupi thi hauda bai basisu hayeng aidi shasi tungda ningam laktaba mayam ama lakli basi siga sapmana na isa no pa sida thoaning de Sunita hoyari si wado mayam ama ngang lanu yari
ising ado khara thuna thaksilo asi hairaga Kamal su ising kut kut launa thai Sunita imung tamna do maksangkri Kamal na sumna khalli aina manung matam sadana lekhidabaga thoklabadi isa nupa asiga aigi nupi asiga tarak tarak mabani khakta laihogaduriba ai dion thona pam khidreda aina pangala si khara kalingai matamda isa imau singa siuba pami yohendo bukadai dana sakrabazano asi hairaga aduma Kamal suma khata na thanga do nungthang amana pairaga kokok laun hekta ma ilaga yai bahori asumna laijingai matam aduda thongal thangba maike somda sagona o Kamal laibro o Kamal asumna kaurai adubu Kamal di asumda thanga ma dong dong launa yai bana karigumba mata sutadre Kamal su karigumba mata taba dauda adumak thanga do yairi somdana thongal thangba maike somda sagora do adumak mahak su kau kau dana sanglai Kamal du bulai taba sala o Kamal nang buta bro laita bro o Kamal asi hairaga sanglai Kamal su kana gumba mana kaukiba mali haidana thang yai bodo sablepi oi bu kana gumba mana kaukiba gum tawita ai kau bro o kanano Kamal kawi nang khurani kana oiribusanu khura khura sangbiro asi hairaga sagor sodo maksanglai khura kari tana saiba uhi nang di onthona thabak yamna silamedana khura nangwanda karigumba ama tana ge haidana khura silai bani khura tana si hekta adum haibiyo khura gi thangama nangna mutang di sabidaba yadre natragana nangi thanga si lairiba mayam asigi marakta ama pibi ge haibra khura na haibiri sibo sigi lairiba thang mayam asidi mi gi thang aktani adubu khura na pura ge hairi sidi khura madu nungai gadaba mandre khura ibunga yana bai bunga na mutang tawbidragadi khura gi se thabak kitang silaba adugini khura sida lairiba thang mayam asidi hayeng mi gi mapuna loina purani haidana hairakhrabani khura namu puraga salabadi khura madu kya nungai gadaba mandre da khura ibunga na yana ba mungtang di tawbidragadi nang khura di masi haibana tanu paya mata laitre khura na yot ama puraga thang sabiona hairakpasunate yo soingon dagi puthoklaga sagadoribani adubu hana sariba thang asingasi ngasigi maraktagi khura na mungtang ama lauraga pukrage hairiba wafam asibu khura madu nungai gadaba mandrada ibunga yana ba dum tawba haibaduni khura na ngangliba setei karigumba mata haibanate thang ama khaktang pukrage adugai karigumba mata haijaroi nangna piyo hairiba mamalado nang khura sodom chapchan hekpi ge ibunga khura ai adugi karigi amata hek pamjade mi gi thang oirubani na isu khura kusira si tawba ngamba nati aina sajai haibuani khura mi gi thang oirubani na isu upaya mata laiti asi hairaga khura hairaga wari wataya sumasum sanarambadagi sagorsu khol khara kan bawrakle ibunga yana badum sinsi khura na hairakli bo pham asinang su adum kaidana salu hayengi manung asida isu thabak ama sina gadabani khura madu kya nungai gadaba mandre da khura ibunga phagi dagi wari wataya sumasum sanarambadagi bebhar sum kainarakpa yai asi hairaga sumasum wa kaya maroma mangang bahung naraklabani ngai haktang ki matung aduda kadom thangba saruk tagino khangdi sagona thang ase aina lauge haiba yadrabanina nang khaktara thang saba hirise khura na ngangbiribo wafam adubu karino sidi khura na ngangwibo wafam adu niyoma me kai reda khura sida lairiba thang singa sidi mi gi damakta sakiba ngaktani khura gi damakta sabuk thang samata nate mi gi thang natragadi aisunga saimakai khura gi ne haidana sese launa pibi ai adu sunati mi gi ngakta oibanina isu pai amata leite khura yare Kamal nang ngasi tawriba thodok pumnamak singa sei kawba amata ngamloi yare lemna somata tharoi khura gi wadudi wa masakreda khura wa masaki chalo to nang aina habi indrabanina
kari diu pai lei aina tarok pathaba kudimak nang nami thitna yem asi hairam laba matungda kaisu leitaba wafam amagidamakta sagor masado banglauna sauraga sakri kamalna oh onthokpagi ahalnida ngangna ba onthokna wakri as kamai toni masigi halasidi ngangna ba onthokna wakrida asumna ngai haktanggi matungda masano payo hensu laklei mapa kamalna masadu isau sauna leirambaduda yuhena baba baba bu isau sauna leiramidu bu kedo bu yaurage isau no pa ngasidi pa se khoido mai isau saunangi baba kedo bu yaurage sigi nangi napu sagora do laklaga migi thang saduna thamliba thang mayam asigi marakta yosu amata purakpa nate thang ama lauragi yana ba simbiyo haidana mahakna hairami aduda isu thang sing asidi hayeng loina laukhragadabani lauba yaroi migi mapot maralni aina daite tawba ngamloi haidana wa kaya marom amangang nai ahloi bagi aduk sunam sapu tawge haidana tawrakpani maduda ma gaiga suwa kaya marom amangang nakre azum ne ngangna khibaduda nang kaidorake ngoina namit thena yengu haidana kanthi thokpa makai sauraga sakre लाइगे तिंगी मरम दसु खरा खरा सानै हाइबगम ताय आइना मसिगी हालासी असो थोना हिनरोइद्रिदा अमागमा मागी थोकपा तौरक्लबदि आइसु ओन्थोना हिनरोइद्रि अस पाबा कैसु थोदोकपा तौरोसी मानु थोकपा तौजरक्सनो कैनो यारेसी से थांग मयाम सिंगासे मफम साना सिदै सिदा मुक्ता लोइसिल्लो असि हाइरका मपा मसानि मग थबक तौमिनै नुमिदांगी मतम तासिलक्ले मखुसु साइसिंग साथोकपा लोइसिल्लबा मतुंगदा तुम्बा संगनारक्ले असुमना तुम्बा संगनारक्लबा मतम अदुदा थांग साबम लैरिबा संगोय मतेक अदोमदा करिगुंबा मखोल खरा ताबा हौरक्ले योहेना संगोय अदोम अदुदा करिगुंबा पोसक खरा केंकांग हाइरगा थेंगनाबगुमना योट मसेल तकनाबगुमना मखोल खरा ताबा हौरक्ले योहेना मखोल अदु तारकपदा aina tarakliba khonjela sibu makhola sibu karino sibu sibu lai ahingi matam asida thang huran baga lai basala asi khalaga yohen suma panda prap thoi aduga mahaki akoi badu da kana laige haidana yangi mangola du da leplaga kana gumba mata udi yohena kana gumba mata sudi aduga karino sigi sangoya sida thangi makhol khara ta ki baduna kari asi hairaga yohensu mathanta duma khalli ngai haktangi matungda yohensu mahakna lepingai matamdadi kanagumba amatagi makhol tadi sanglage haidana mamai leslapa matam aduda makhoigi sangoigi manung aduda mai hokatpagi makhol ama taaba horkle yohena ahingi matam asida babaga leiriba sala amuktang yingluke asi hairaga yohensu wa karigumba amata hek ngang batawda prap changsile sangoi gi thong adu sukari gumba amata hek pande ihang hanglaga thongna amata hek pandana lei sangoi du gi manung adu da khara ka khali khongthang asi suma khola mata thon batawda adumak tapna lai kanana sangoi asi gi manung asi da langli base yenglake huran boire phare baba oira me phare asi hairaga sangoi gi thong aduda phatlaun hekta makhong kansilakpa matam aduda sangoi gi makhoi gi mai hawkapam jaga thang mai itham lairiba jaga aduda kanagumba misak ama musin muna makuk yaw daba makai mai yairaga lairami makut ani sang tingthoklaga madu uba matamda yuhendi lawai lutona se sam sap hekta yungkrabane yuhena sidi kanano asi hairaga yohensu masadu ithak takatlaga humang na pi bang lawn hekta karai yuhen amuk sumamai asi laithoktuna muk yenglakpa matamdadi karigumba amata hek lairamde yuhena hojikidu karino asi hairaga sangoida lairiba suisado mai nami mai adu hek thangalaklaba matam aduda kanagumba amata suleiramde sangoigi manungda mai itnaba lairiba lairang adusu karigumba amata mai sukhalamde yuhena hojikidu tasingna aigi mit uribra natraga karino aigi shada thengnariba sala aibu shasi karigumba ma itaw hek tawratana as sibu siramnida
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯨꯍꯦꯟꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯨꯛꯆꯪꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ नुपा अमगी मतौनी संगोय अदुगी मनुंगदा उरंबदुगा सब मानना अमुकसु सुमांग मयाइदुदा उरकपदुदा युहेन महाकी मसादु लाइता फंगा मत खंद्रे तवरिबा मोंग मतौसिंग असिदा युहेन सुमासासी लाइता फंगा मत खंगलक्त्रबदुदा महाक स्वदमक तुमिना लेपगा लेरमी असुमना येंगदुना लेरिंगै मतम अदुदा सुमांग मयाइदुदा सब तिंगना हेक्ता लेपलिबा नुपादसु फुक हौगलक्ले अदुगा सुमांग अदुगी तुलसिबोंग अकोइबदुदा हंगत हंदा अकोइबदो सत्सत्तुना सानरक्ले युहेन मसादु उरुबा मतम अदुदा खंपरे खंगदुना मसासे लेक्थबा हौरक्ले युहेन ज्ञान मेन तादना दमक मसासे लाइमाइ तमना दमक लेक्थखरे महाकना ज्ञान खरा खरा मांगली मांगली तौरपा मतम अदुदा महाकी मसासे संगोय मनुंग अदुदा कनागुंबा मन हेक्ता सिंगसिंखि युहेन सुपाइरक्लिबोदो कनानो हाइबा ज्ञान मेंगा मते हेक्ता आखिद्री असुमना नोंगा लक्लबा मतम अदुदा युहेन मसादु इशोक शोक थरे कइनोदा इसा सिवन थोना इंख्रेदा हा आइना तुमलिबसे कदाइ वाइदनो संगोयगी मनुंगदरा अइ पोंगरांग युमदगा संखिद्रबरा असि हाइरगा युहेनसु वाखलदा जाजात खलाई अदुगा महाकी ममित्त उखिबा मयाम पुमनमक्सिंग अदुसु अमुक खंसिलकपा मतमदा मसासि पंकीदा किरक्ले अदुबु किजै हाइबगी वानी महाकी मनुंगदगी कनागुंबा अमा महाकी नाकोंग असिदा कनागुंबा अमना वांगांगलकपगुमना युहेन बा हाइरगा कौरकपा खोंजेल अमा महाकी मसादा महाक्सुना सोनपिकना ताबा हौरक्ले नाकोंगदा ना सोनपिकना युहेन बा हाइरगा कौरकपदुदा महाकी मसासि तु सुंखिबा खंगौदि अदुगा मसासि किसु यामना किरे युहेना कनानो कनानो आसि हाइरगा नाक येक अदो लै लैदना येंगी अदुबु कनागुंबा अमत उबा फंगदे तौरिबा मोंग मतौसिंग असिदा युहेनसु मसासि किबनुसु याद्रे युहेनगे तुंग थंगबा सरुक अदुदा युहेनबा असि हाइरगा कौरई युहेनसु मसासि किना किना अदुमक लैथोक लैथोक्तुना येंगी अदुबु कनागुंबा अमत उदबदुदा प्रप प्रप थोलक्ले नोंसु ngalambadुदा महाक्सि सुमांग यौरकपा मतमदा करिगुंबा अमतसु किखिद्रे सिगी सुमांगी तुलसिपोंग सिदा नत्रा ngarang kai keno khara ukibado asi hairaka masasi ngakna adumak lairami ngaihaktan gi matungda mama su prap thong hangduna thorakle mama sunitana nangdi kadai de tumliba ima aisi yana khada mapan thobani aduda sangkoi asida lamtu khara tasina baisi sumjit ama yengge haidana sangbani da hai sangkoi da sumjit laitrabani yana khada loina thamkhribadudi nangbu kaurabo युहेन सुंगारांग उखिबा पुमनमक सिंगदो मामादा तसेंगना अमत हाइदोक्तरे मामा सुकी खरनी हाइदना अमत हाइदोक्तबनी हाय मा होइनी अइसु इसासि इकाउ काउथोरे हो यारे यारे आसि हाइरका महाक्सु प्रप yana खा तमद मक्संगी अदुबु yana खादा संगबा मतम मदुदा मखोइगी yana खादा मखोइगी मापागी मसक सा मानबा मिसक अमा कमलगी ममा ममित तमथिना सोक्लबा सकफम अमदा कनागुंबा मा हुटलेसिंदुना संखिबदो युहेन स्वाइफेट उहौरे युहेन मदु उरुबा मतम मदुदा प्रप प्रप संसिंदुना येंगी अदुबु कनागुंबा अमत हेक लेरमदे युहेना आइगी इसादा उरिबा मयाम असिबु करिनो आइबु इसासि कैगुंबा अमा इताउ तौरेदा अस इसासि अपुनबा अमना पुबा हाबदो मदु तौरिब्रा इमादा हाइदोक्सि कदाइ बाबादा हाइदोक्सि कदाइ अस ngarang thena khiba singaduna isasi kaigumba me itau doreda asi hairaga yuhen sul sumjit ama pairaga lam tasili numitumadi aduma khaukhri mathangi numitni yuhen su sana banjilak laba matungda mahaki masase karigumba sakti ama itau tauna mahaki masa manung asida karigumba ama yaw yaw bagumna masasi ahi hainingdi mahaki mamangda sumami sami oina mitam ama kato karan satuna lairibado युहेन सुरकपनी युहेन कनानो हाइरका तानारगा येंगबा मतम मदुदा कनागुंबा मत सोइरमदे सोय सोय हेक्ता मांखिबा मिसकदसु कनानो हाइबा महक मसक अमत खंगदे
Adubu mahak mathanta murum sontuna tauriba pumnamaksinga do kanagumba amatadi makhoi su masa singa do mata su tadabani udabani yuhen mathanta khakta ubani numidang wairamgi matam maduda lambida sana sana yuhena mangda saliba nangbu kanano ngasai makhadagi nasakso amata ude aduga muksu katok karan salaga muksu soy hekta mangi kanano nangbo asi haina hangbada kanagumba amata su karigumba amata kumlakti Mamana basing asu hena tauriba pumnamak sing aduda karima tauno haidana masasida khali yu hena tauri se karino ma bungaura basalo yu hengi mamana basing duna hairakpani adubu tauriba pumnamak sing asi yu hengi mamitasu seran turan uba sing aduna mahakna ngangi basuron mayam sing adu makngang hanbani itaw nangbu kai kaino nachilde yamna solibado Yuhengi mama na basing dun hairapani. Yuhena, itaw, mama nga sida kanagumba masalibasi na kwedi udabro. Kanagumba mata udi haidana mama na basing dun hairai. Itaw, kanagumba mata udida nang bukarin ngawbu ngawra bro. Itaw, mama nga sida lairibasidi noy bu amta udabro. Nuparo nupira khangdi aigi ma nga sida nga sai makadagi katukaran salibasi. Mama na basing adu siyengi. Adubu kanagumba mata uba phangdi mama na basing adusu yuhengi mataw duda ingangakli aduga mahakna tauriba mong taw singa sida saminaba phawda talaklabani itaw yare se nang yumda gyan tana sanghoro aikhoi adum thilasu thinjengi asi hairaga yuhendo adumak thinjilai mama na basingi mataw duda yuhen su karino haidana wakhalda sukhali kainoda aina ngasai makhaidagi uriba mayam asi makhoi amata udrabra aibu mangda salibasi kanan katok karan adumak salibasi isa si laita pham kamata khangandeda amuksu mu ukidre ngasai khaidi amu urambani aduga amuksu ukidre asi hairaga yuhen mahak mathanta adumak sanglai ngai hak lairaba matungda mayumda yaurakle makhong makhut sam thokle aduga mahaksu mahaki kaada adumak sangsilaga lai Kangkal thadaraga mahaksu saksa mamang dangyhaktang oirabasu pothagi haidana mahaksu adumak lai asumna lairingai matam maduda mahaki mamang maktada ngasai makhai uramdaba misakado amu uba horaklai makuta thangsang ama pai yuhen madu uba matamda khampre khangi yuhena kanano thang pairiba nangbu kanano nangbu kanano asi hairaga hangba matamda thang pairiba misakado karigumba mata sukumlakti yuhena nangbu kanano nangbu kanano asi hairaga hangbaduda thang pairiba misakado prap sensilaktuna yuhen tamna thangna yangi haidana tawi adubu yuhengi masadu yamna kana lawi asumna lawkiba kana duda mama mapa anita swai lawna lawkibana prap sensilai mapaga mamaga yuhengi manak tamna Masa nupa adu mamit agi mapita na kire haidana tauramba phiba maduda mamana se nangbu kadaurage se ibungo nangbu kadaurage asi haina hangi mapa kamal nasu isa ibungo kadaurage nangbo se nangbu kadaurage asumna hangba matam maduda masa nupa yuhena baba ayamna kire baba si hairaga mahaksu kai keno khara taurai baba hojing haktangi mamangda sida misaga malairami misaga do kanano haiba sumasak masamata khangdi ngasai makhadagi agi imang asida katuk karan satana dumaklai misaga do aisu sapsan he khangbadi ngamdi asi hairaga lairami ngai haktangi matungda yuhangi mamit aduda seran turan amu uba horakle mahaki lairiba ka aduda thongban aduda amuksu thangsang paiba wangthrang wangba misak adu amuksu uba horakle handa mukti tasing nupa ni haiba khangle yuhen tauriba mong mataw sing aduda mahak masasi kibana su thak nikle tu manga sida lairi aigi manga sida asi hairaga khutombi thili adubu kanagumba amata suudi mama mapa anina hek yengba matamda ibungo kanagumba amata sulaiti nangbu karino ne
Baba tu mang asida leiri asi haina hai adubu kari kumba amatasu leitabaduda mama mapa anina moi baba isanu pasi kari kumba ama itau tauri amuktang di phajana yengthoksira hai mama yengthokpudi yengthokpa yai adubu magi wakhal asida kari kumba ama itau taubagum kari kumba ama de tarang malang ama de tauraga leibagum tawini asi hairaga kaikeno khara hairami yuhendi masa se gyamin tadri se sanupa si amuktang di nang wakhal adu gyan tarosi sa ising sana ba tawrasi namana su sa insang loirabani asi hairaga thiam naudana sa insang sana bagidamakta sakhum tamna dumak porakli asumna sakhum da hek lakpa matam aduda sak saminari sak sana sana yuhena do masasi kari gumba ama itawk tawri yuhena ha aiga pula puna samina sabro sa seba ho yai asi hairaga mathanta murum sonba horakpaduda mama mapa anido kari haina haigadabano gyan menga tadre ibunga kanagano nanga wari watai sanaribado ima tu aigi ima ngasida kanagumba ama babagi mamana bane hai sida phammaga leiridu muksumuna phammaga lei siudabro mama mapa anida adumna hairapaduda tawriba mataw aduda kamal amadi sunita gyan menga tadre hai kanagumba amata leiti sakto phajana gyan tana saro asi hairaga yuhendo mahak su sagado sabi mekhairaba matam maduda sagado mukhupsili tawriba mong matok singaduda mama sunita su kari matawno haidana wakhalado khanbaurakli kaino mana tawrisidi asi hairaba matung aduda sunita masado tawpham chafam amata khangdre masagi matawduda masanupa yuhendu su sak prap sabalo silaba matungda hoine maini haidaba makai murum solaga ka manungda prap adu maksangkre asum nang haktang lairaba matungda mama mapa anido adum kirok yingminai moi baba nasanu pana tawriba mong asibu sunita hayengde gyan tana maiba ahiba mada muktang phajana yengthoksi natraga dina sanu pasi kona thangda ngauna phaini hekta sakrabadi isanupa amakhaktang mita tarak uzabasi pumang manglabadi ibani su awaphamda soidana tagadawri pharese sakto khara thuna saru asi haina leiraba matungda sak sanaba loisili magi mafam singda dumak tumba sangnaraba matungda ahinki matam yorakle yuhen su masado karigumba ama itawk tawi mahaki kangkha makha sida khujina goro launa khotpagi makhol khara ta baurklei yuhen mamit sat pangthoi mamit adongang sangangi yuhen karino kangkha makha sida leiribase aibo muktang yengsira yenge asi hairaga masasi thak ana kangkha makha sida sat paktharaga yengi asum hek yengba matam aduda kangkha makha duda muksin muna leiriba mamit manangang sangangna leiriba misagadu uri yuhen madu uba matamda nokphet tawi aduga kangkha makhada leiriba misagaduna yuhengi masado tak pairaga masado kangkha makhada singkhre asumna tawraba matungda sumdadi sunita amadi kamal masado ne taba makhai adumak pothari sumdana thong adu hangdokre aduga yuhensu adum prap thokre masado mathek theklaga makhoigi sangkoi adomda leiriba thangsaw ama satolakni masasi thangi jagoi sana doma kiba phanglaba saktam amada sumang mayaida dumak leina jagoi sai tawriba mong mataw singa sida yuhen mahaki masadi kyamenga mate hekta khidrabani sunita gi mamang aduda masanu pa yohen asi kanagumba punaba amana pubagum amuba mayam singa soro pairaga singlaga laikai gi mangpham tan hekta pubagumna mahaki mamangdu urakle masanu pa yuhen do sakhiba yaroi haidana mama sunita na khudang ado pai dana singi adubu pangal ama thek laikhidre upai leitre sunita su angamba pangal phudok laga tawbani adubu upai ama ta leitre sunita su taibang phauna kablakle
Mapa Kamal sumikap thorak labanina. Sunita, Sunita. Asi hairaga haudoi. Sunita sumikap badu thorak pakana duda taibang pauna kaplam baduda. Ai bukai do. Ha. Moiba. Ai bukai do kragi. Kashu thui dok patau dida. Nang buna sado kai gino hinga duda kapli badu. Moi baba. Isa no pasi. Laimu mayam amana puraga. Laikai gi mangpham tan hekta soro singduna sali. Madu khamna bohna badai gi sasi kapna du maksakhi bani. Madu bukai no gya menga amate hekta adi. Aina pangkal solo banara. Isa no pa do phangkhidre. Sunita. Nangi manga do makumang oirambasue. Adu lairi. Thong ase kanagumba amana nati nasanu pa thokhi basala. Asi hairaga matai manaw ani si amuktang di thoklaga yunglusi haidana wari watai kaya marom mama sanarakle. Sunita. Mapala sida kanagumba amasu satpagi makhol khara tarina. Sunita su. Hoine moiba. Amuktang thoklaga yungusira. Yungusi. Asi hairaga matai manaw ani do prap thoktuna yengba matam maduda. Masanu pa yohena tauram liba phiba madu uba matamda mama mapa ani tudi lawai luton satkre. Karina tori basidia. Asi hairaga mathabak phuduna masa singa sikiba amaga yauna leirami. Yohena do Thangjam ani pairaga laidana maphiya mata thongdana jagoi saduna leirami. Tauriba mong matau singa do mama mapa ani do lawai luton sakhibana kaidaurage haidana hangge haidana tauba matamni. Yohengi mama Sunitana. Ibungo, nangbo kaidaurage? Ibungo. Asi hairaga hanglakpa matam maduda masanu pa Yohendu mamit adongang sangangba makai mamai phatlai silai. Aduga masasi karigumba ama itaw tawbagumna masasi nokphet tawraga makuta pariba Thangjam do mama tamna langlai. Mama Sunita su pandana ba haidana laithui. Adubu Yohen karigumba mata Thang Saba dauda masasi nokphet tawraga Thangjam adu tamna amuksu lauke haidana prap sinsilai. Tauriba mong matau singa sida Sunita masadu kibana yadre. Thangjam adu na palhodabadu masasi humangna pi kanglabani. Aduga Kamal su masanu pana sinsilak libudo muksu phajili. Hai, nana taurido kaino? Se, namani si. Nana taurido karino. Masanu pa Yohen su ngangba amagaloina na asum nairai. Tado, aibu tado. Loina tumna hatkani. Asi hairaga yamna kiraba khonjel amana nganglakpaduda mama mapa ani sikire. Asum tauna liyum thangnabada leiriba miyo singado loina hauna kauraga makhoida laknaba haidana tawi. Masanu pa gi phiba maduda amuksu gyan tarakpagumna Yohena. Baba, ayuna ngasai selakpa phi singadu bukadaida lehoragi. Ha, ibungo, nang gyan tarabra. Asi haina masanu pa na gyan tare haidana Kamal su khara thadoi. Aduga muksu khara hek thadokpaga Yohen do muk horakle. Masado muksu bang launa saugalaklaga kiba phanglaba saktam amada makuta pariba thang aduna mapada yange haidana tawi. Adubu laikagi miyam sanglaga muk khambaduda laikagi miyam singa sisu mahak khamna bhotnabada yamna waba habadu irame. Sunita masanupagi tauriba mong matau singa sida kappi. Mayam sangduna phare. Aduga mayam singaduna masi karigumba amadi itaw tauri. Tauri khara puthoraklo masi pharaga thamsi haidana tauri putholaklaba matungda ukhoktena duda punduna thami. Yumgi yumbida punduna thambaduda kanagumba matanasu masi lengba tawda namak phaduna lairami. Sunita su masagi matawduda yengdana kappi. Masanupa Yohendi aisalagi nakhoi loina tumna hatkani. Aina puliba sithada u haidana masilda somba sulepti. Yum thangnabada leiba Kamalgi mayamba thokpa amana. Ibungo Kamal, tauriba phiba masidi henjilakadori. Amuktang di kai kaino khara yengthokpana phagadra. Maiba amada tanabanadi phaganida. Hoi dada. Ado laikai sida maiba hiba haibabu kana lairigi. Sigi makha laikai da tada tolendo amuktang kauraga yengsido. Nangbu kari khaliba. Hoi ya.
ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯅꯤꯇꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯞꯄ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯍꯦꯟꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯁꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯉꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯛꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯒꯣꯔ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯁꯒꯣꯔꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯅꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯄꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯡꯀꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯦꯡꯒꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯃꯜꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯁꯥꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯒ ꯌꯥꯡꯈꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯌꯨꯍꯦꯟꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯈꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯇꯨꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯍꯦꯟꯅ ꯇꯨꯝꯅꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯌꯨꯍꯦꯟꯁꯨ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯍꯦꯟꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯌꯨꯍꯦꯟꯅ ꯅꯪ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪ ꯆꯪꯂꯛꯑꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯃꯜ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯚꯥꯞ ꯑꯃ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯛꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯈꯛꯇꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯂꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯈꯨꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯐꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯤꯟꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯅꯕ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯥꯛ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯍꯧꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯃꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯨꯍꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯍꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯍꯦꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯍꯟꯐꯝ ꯇꯥꯜꯂꯣ ꯅꯇꯦꯐꯝꯗ ꯇꯦꯔꯣ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯪꯗ ꯁꯒꯣꯔꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯒꯣꯔꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯔꯗ ꯂꯥꯏꯍꯟ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏꯍꯟꯃꯛ ꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯇꯉꯥꯏꯃꯛ ꯐꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯍꯟ ꯍꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯗꯁꯨ ꯁꯒꯣꯔ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯌꯨꯍꯦꯟꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯎꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ
Yuhena gyan mangduna taringai matam aduda mafi marol sing sesinbiri. Aduga wakhalak laba matungda ngasai thokiba wari sing loina tamli. Asomdana sagorsu mabuk adu lengba sumasum helak paduda masa silai tafam khangdri. Anaba sena kol sing aduna masado phamungda du mapothari. Lai adu khuramba losilaba matung laika gi myo sing asiso du maksangnari. Adubu amaiba tolendi mayumda hallage haidana du makhankre. Asumdana amaiba sagorsu migi phatanaba tawrurabanina masadasu phatanaba adu maksilakpani. Asumna amaiba sagor mahakna tawruba papki mahina nongalakpa matamda mahaki haksang adu siri. Tawa yaudraba haksang wen hiplaga lairame haidana laika gi myo sing wa lauba hunarakli. Kanagumba laika gi myo sing mahapunu sidaba kharanadi peli haidana hairakhi. Asumna amaiba sagor gi seba adusu matik chana phajana tawkhraba matungda Thangjam gi Thang Saba gi imong asida makha tana karigumba amate hek tawrakhidre. Hana sagor bunung sidana lairamba myo sing asisu ma sigibasi yamna phare. Mahak laitrabani naikosu hana aikogi imongta khara tawrakpado madu pharani haidana mayam ase sibon loine hekta ngangnarai. Asum tawdana makha tana karigumba amate hek tawrakhidabaduda yamna nungaina laikhre yuhen gi imong ado. Wari ase matang asida loisinjare. Wari ase nungai birabadi like amadi subscribe share to biramu haiduna jari. Phare mayam adudi matang asida wari ase loisinjarabanina mathangi warida muk thengnarasi.